Pejana re kopile ditshwaelo tsa hao ka ho hlomamiswa ha tonakgolo e ntjha Lesotho se matekane kajeno nakong ena eo moruo wa lefatshe o tobane le diphephetso tse matla tse ameng le yona naha ya Lesotho. Basotho ba bontse tshepo e kgolo ho yena. Potso ke hore ebe sena ke qaleho ya tharollo diphephetsong tsa bona na? Maikutlo a lona ebile a latelang. Ho Facebook Isaac Nkomo o re ho bonahala tshepo e le teng hobane Basotho ba voutetse mokga wa hae o na le dikgwedi fela o thehilwe. Simon Musikili o re sena ke qaleho ya dintho tse ntle Lesotho e se e ka tonakgolo e ka phethisa tseo e di tshepisitseng pele ho dikgetho. Molefi Phahlane yena o re ke kgetho e ntle empa ba se ke ba tatela moro nama e so butswi. Ho tlo nka nako re Lesotho le be boemong bo hantle. Maikutlo a lona ho video ona ke a latelang. Ke ditaba tse ntle haholo ha ile mona Basotho kaofela ba bontsha hore ka nnete ba na le tshepo ho tonakgolo ya bona e ntjha. E se ka ba ka bofana nako wa ka nnete e tsho Roma ka nnete ha ya auwa ka letsatsi le le leng. Nna ke ne nka rata tonakgolo ha ana ka phethahatsa seo a tshepisitseng Basotho ka rona. E se ka tonakgolo a ka thani sebetsi a ntsha tlala e le hore ni je sitsi ka rona. Mothating wa ha jwalo sa le thata haholo hore re ka re naha ya Lesotho e se batla e fihleletse tharollo kapa diphethoho mathateng a bona. O tla hopola hore tonakgolo ena e ntjha e santsane tobane le mosebetsi o moholo a tlo kgetha matona mafapheng a fapaneng a mmuso. Ena ke bona ka kare ke tharollo diphephetsong tseo Basotho e sa le ba ntse ba na le tsona hobane jwale mohema o tla boela temeng matekane o tla tsoka sephadi ho utlwahale ebile ke kgopola mehleng ya Mofule a bua moya wa hae o phomela ka kgotso.